Meic guayna khang gaymei lau thuan. Sei aniu kalum chamna khang kakum kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta thuanc ku khou, kumna ntau ta kei nimei tuang program duan hei huna pa kasuaklou ni the. Emmanuel Baptist Church, Tamenglong Town, Friday Worship Service, 9 October 2020 at 6:30 AM. Speaker, sei aniu khang pari ganv phungcguanglou nimei Mister Tasinang Panmei, Assistant Pastor. Topic, Doctrine of Sin. Hei tuang lam khou raclou puni. Leader, Mister Kaingannang Kamei, Usher Secretary, BYF. Dingna bammei abiang ruina zaylou puni the. Call to worship, tau ta kei nimei tuang duan, Mister Kaingannang Kamei. Opening prayer, Mister Diraipou Gonmei, Deacon. Special song, Mister Abuimei Pamei. Scripture reading, Miss Zelu Agape Gonmei. Message, Mister Tasinang Panmei. Pastoral prayer and benediction, Reverend Doctor Guingapou Gonmei, Pastor. Tau ta kei nimei duan. Lum khou meic gaymei kibung kalou the. Tingsaengzaeng, tingsaengzaeng rui ning bammei, aniu guay rui lwmmei Ravguangc, Poubauhmei Jehova, Elohe, khatni Rapha na kawna bam nimei, tau ni tingsaengzaeng, aniu kaipouc, aniu guay rui lwmmei Ravguangc, kum ta tei ni thuanc ku the. Sei hei Friday tuang lathuan sw nimei ganv khou, nang ta kalum khang, nang khou huayney khang, nang rui lungcloumei lungc khou aniu guang bam e. Aniu guay khou nang tuang suaihiam, nang tuang zauzian rui lamluailou lana kage naimei tuang azuh guay khou nang rui makalou o. Khatni mi tuang program schedule kaguay khou thuina ta kei ngam khang nang tuang Bumaengh Nthanmei rui lamluailou tho. Khatni ringhmei Ravguangc, mi tuang khwan khou rui khatni lun khou rui howna bammei kaguay khou ni nang tuang chuzaenghmei, ryanramei azuh lakmei kaguay tei tiikou tigaylou lana, ringhmei Ravguangc, mi tuang khwan nganv hei nthuihna gayna manin man thuina ta kei ngam khang nang tuang Bumaengh Nthanmei rui lamluailou diu khang, saengmei duimei kaguay hei nang baanc khou silou the. Neina bammei tuang ravsuai hei Jisu Khrista than zanc hei tuang siamlou. Amen. Jisu hei akhang the kachanna, twmei khou Ravguangc ram gay adi nai. Kazei paan rui ring bam liulou the, Kabumaengh Nthanmei paan puan than the. Mi hei apri e, mi alu e, gumeipu ta thing sang thuanmei hei. Mi hei apri e, mi alu e, gumeipu ta thing sang thuanmei hei. Tigutlou primei adi nai la, alungmi khou thau rapture ta how the. Kau thang guay baanchara nunc phung kai e, zauzian khwan gaymei kagaeng kaimei. Mi hei apri e, mi alu e, gumeipu ta thing sang thuanmei hei. Mi hei apri e, mi alu e, gumeipu ta thing sang thuanmei hei. Tigutlou primei zaeng ntha ge, Guloumeipu khou ai neihla bam the. Tingkauh ta machun na khwan bammei, karam gay ruai ti padiklou the. Mi hei apri e, mi alu e, gumeipu tha thing sang thuanmei hei. Mi hei apri e, mi alu e, gumeipu tha thing sang thuanmei hei. Nthanmei Latkaeng king chamlou khang, Thaureymei 3 tuang 3. Tiki pikuan kachung khou nai bammei thingbang thai tei thu tu lak ni nai e, kahi sini kahi lak ni nai e. Tu rap e thei anei thai puni twna Ravguangc rui anei khou kadilou e. Akhat bam da rui, Rommei 3 tuang 12 khou rui 18. Meic guayna Ravguangc khou rui duc tat kan the, kaniw guayna chaeng maan ngam the, nchumhmei taanvmei ganv khatna sini mak khe, akhatna sini mak khe, kaniw muang latloumei tarou kum the, kaniw balay khou rui simei sarapmei luangc pat the, kaniw ci khou rui meic thei nimei nrui khay luangc pat the, kaniw muang nkhumei syang rui padik the, meic swluai khang kaniw phay nthan the, kaniw tatloupui bam kathuic khou sw kasi karouna galou the, kaniw chuzaenghmei chaeng thay mak khe, kaniw khou Ravguangc ta pingmei mak khe. Chuloumei kathuic khou khatni paloumei ruc khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. Deiliangmei khou damcloumei Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku mendau e. Sei irai tingmik kha khou hei Ravguangc tuang latkaeng aniu meic guayna kathay ncham khang, king cham khang, kadaw chamei ganv gaymei tiilou dat khang ta thuanc ku e. Kumna aniu kandih khou lungcmei hei maanseina tuang panty khou kai kai ku kuna lungcmei kandih khou kapiang kara padingna lungcmei kandih khou lungcpui zaeng khou ruina ntaw hei kandih tuang pianra azuh nai bam sini. Aniu Ravguangc tuang lat khou kathaylouna huayneyna lungcna bam khang Ravguangc lat rui nchamloumei ta sei hei aniu tuang pastor rui ni pary duan hei tiiloumei hei Doctrine of Sin twmei lam khou sa khang tiilou the. Mi hei saguang tangc ni, saguang tangc lang ni thay mak khe tiki ruina kathayloumei tuang lang khou duina sini kumna share lou puni the. Kumna Bible pahmeipui ruina Thaureymei 3 tuang 3 khou Eve ruina paap khou kaimei twmei hei lat sarap mak khou ruina khatni sa hapmei khou ruina kai e twmei aniu thay e. Eden pikuan khou naimei tingthay kazat guay tu nuh the. Tiki mazai khou thaumei tingthay thu tu riu twna salou mak khou ta nthiammeipu Diabol ruina guang lana kata guang nthiammei ganv khou kahi se kahi riu twna sa e twna kamei sa haplou mak khou tei Seitaan rui kadaw chamei lana mi khou ta kata nthiammei tuang the. Mi hei nang tu rap e tu thei kakumcna ningting puni twna tu riu sa tuang de na salou mak khou tei kamei kahawmei rui padik the. Kumna kamei laa tu the. Kaganv swmei Adam kan ti the. Kanei kaneimei hei kumna paap khou kaipui tuang the. Mi khou tara reyliangmei swna aniu paap khou kaimei hei lat sa tuanmei, sa hapmei khou rui kai e twmei aniu than thiak thiakna aniu mi khou tei thay the. Kumpui zaeng khou ruina aniu sei hei Ravguangc tuang lat khou kathay minna kathay lana aniu paap khou kai mak khang sw kho tu thei aniu thayloumei lang, chuloumei lang kalam thanna sa khang nai e, dinc khang nai e. Sa hapmei, sa tuanmei, mi khou ruina paap hei reyliang kai e twmei aniu Genesis 3 tuang 3 khou the. Kumna Paul ruina sa datmei Rom 3 tuang 12, 18 khou tei zauc e the thei meic kaguayna hei paap khou kai ngam the. Nthanmei mak khe, lwmmei mak khe, khat sini mak khe twna Rom 3 tuang 12 khou ruina 18 khou saloumei tei niw kaduan naina pass khou bam khat ni kaganv ni ni pui zaeng rui kumna samlama saloupui tuang the. Mei zaeng aniu sei hei paap lam khou hei sai tu thei kalam mpeyna sa bam khang nai e. Kum e tiki aniu confession swmei maeng a ringh bam khou guang da ngam lak khe twmei hei aniu reyliangmei khou swna aniu confession hei sw khang kage nai the. Mi hei aniu paap khang khaeng khang kage naimei tei Bible rui dincloumei thei lana Leviticus 16 tuang 21 khou ta paap zaeng khang khaeng nimei hei hiaksuimei khouringh, kamik kama tian makmei, kapumc nthuihmei, kaphay kabaanc, kangiak ngun makmei, kanu tian makmei hei guay ta laa lana amu ta ruina paap zaeng khang, paap phaan khang mi khou ta ziupi khou ta kabaanc kanei mbaenglou lana khaeng lana mpatlou nina e twna saloumei tei maansei paap khou kailou pum kan khou ziu ta khaeng lana raeng paeng thang kumna mpatlou e tw Levi thou 16 tuang 21 khou ta aniu how the. Kumna Kinchak, Chronicle reymei Kinchak 21 tuang 18 na how puni. Kummei Ezra 9 tuang 4, 15 ta ni paap kalauna lunghlaic dat ni nai, lunghlaicmei lam khou kumna Rom 5 tuang 12 khou tini zauc de re tu thei, Adam kanei Jisu Khrista ta sa cham patlou dana meic ganv khat ruina paap kailou pui zaeng kandihmei kapumna paap khou kailou the. Jisu Khrista guang lungclou dana meic kaguayna kandihmei paap zaeng khang khaengloumei paan rui ringhmei guang dat the twna Rom 5 tuang 12 khou ta Adam le Khrista ta aniu mi kata kalam thanna dinclou dam aniu phaeng how the. Mi zaeng khou aniu lunghlaicmei maeng a, confession swmei maeng a, aniu Ravguangc guang di guang ngam mak khe. Kahu nunc khouringh khaeng a, ziu la ziu guay khaeng a sw bam khwan e tiki taw zuk khou Khrista ruina katuang zauzian paan kaina kandih khou lungclou dana, kanac mpouh kalu khatna ma ta tiilou dana guang lungcloumei paan rui sei hei aniu ringhmei Ravguangc na sw tow dana lungmei tuang the twmei aniu phaeng how the. John 3 tuang 16 khou ta Ravguangc rui mbaanv hei di kamzianna kanac mpouh kalu khatna ta tiilou the twna aniu meic guayna thayna bammei tei the. Kumlana kaneimei khou swna kuakloumei twmei mak ge tu thei, kandih khou maansei ganv khat se ringc bam ngam lak khe. Tiki Ravguangc tuang zauzian thaymeipu kamei ruina kuakloupui paan ta sei hei aniu Ravguangc na sw towna bam tuang e. Forgiveness, Exodus 34 tuang 6, 7 khou tei zauc e tu thei aniu hang how puni. Mi khou ta Ravguangc ruina aniu maansei na tei hei kuakloumei twmei hei kanganv maeng a kuaklou the, meic kin ching ching tei nganvna kuakloumeipu the. Tiki mi tuang paap zaeng tei meic kin kathumh padeih thu dandi thu nai e twna Ravguangc na ruina thanna dinclou e. Mi hei ni kaniw tuang nac meic kin, meic kin kathumh padeih nganvna nai the twna dincloumei tei Levi thou, Leviticus 4 tuang 20 tuang 5 khou, 4 tuang 10 khou kariak theilayna khaeng the, kaniw paap kuaklou puni. Aniu latdanv theilayna kariak lungc khou tei Ravguangc khang khaengmei tuang taanv tatmei twmei hei aniu tuang thau swna kumna taanna guangmei tuang the. Tiki sei Khrista rui guang lungclou dat pui paan ruina sei aniu Ravguangc na sw towna aniu muang rui kalum lana sei hei lung bammei tuang the. Kumna maansei na ruina kathumhmei khou Ravguangc ta thay patmei twmei hei Genesis 3 tuang 11 tei zauc e tu thei, kanei hei Eden pikuan khou ruina tat patna nkap madup tat kamei khou tei Ravguangc rui guang a kau the. Adam, Adam, tabui thangc bam tu cho, sa mak ganv khou kamei nang ta thow rui paliu e na sa puna cho? Samei kanei pikuan khou bam bau lung kapna dumna bam khou tei Ravguangc ruina mi hei kachu reyliangmei the. Kumna maansei rui ni kanei ta Ravguangc rui kuaklouna swlou e twmei thay mak ge tiki, Ravguangc rui damcloumei tei Ravguangc ta thay reyliangmei swmei hei kanei tingthay tu tang lana du bam khou Ravguangc ruina guang kawmei khou tei kanei hei Ravguangc aniu ta damh pouc di the tuang kanei mi tu thay the twna aniu thanna Genesis 3 tuang 11 phang how e. Kumna Genesis 4 tuang 10 khou tei ni Kain rui kakaina Abel ta bailuailou khou ta Kain khou Ravguangc ruina guang kachumei hei, nang kaina Abel bui thangc ta kana cho thaymei ganv khou Kain ruina daw e, ai akaina ta gaek bammeipu ramh e twna kamei saram masamei kan the. Tiki khoutei Ravguangc ruina nang kaina Abel tuang zei ruina ata kau ku the, mi ta ai thay the, ai chu the twna Ravguangc rui sa mak khou tei kamei lengam nang ta api tuang kandih khou ruina thaganv pat puni the. Samei ganv khou maansei nunc rui puni, khouringh rui puni, kata swluai mak khang kamei Ravguangc khou huaysana sa mak khou ta nang ta swluaimei ta kadam chanei dandi tii puni twna Ravguangc rui salou kata thaganv patlou kan the. Kumna Ravguangc ruina maansei ta kachumei hei Number 12 tuang 2, 3 khou khatni 14 tuang 26 ta Ravguangc rui Mousi le Aron ta kachu the. Kumna meiliammei, lwm makmei guay thei puni, tingkum 60mei guay thu thei puni the. Kaniw guay lat saramna sa thupui zaeng khou ruina kaniw meic guayna pi tuang chazik ramh chaeng tana bam gang ta kaniw meic guayna thei ngam kan the. Tingkum 60mei lang thei ngam kan the, mi khou ta thei nsaekloumei twmei kiu Kaleb kanei Joshua na latling samei neina khang a ring the. Mi khou tei ni aniu Number 12 tuang khou tei zauc e the, 13 tuang, 12 tuang le 14 tuang khou zauc e tu the. Ravguangc ruina kachumei ta kumna aniu phang how the. Kumna aniu maansei tuang panty khou hei saram samei khou ruina ramh guayna gaymei ariu ngam lak e. Kum e tiki latling samei khou tei Ravguangc ruina suaihiamlou e twmei Kaleb kanei Aron tuang panty khou tei aniu, Joshua kanei Kaleb tuang panty tu phang how the. Hei zaeng khou ruina sei hei aniu kandih kalungc bammei guay Ravguangc lat piumei nunc swna Ravguangc hym khang aniu lungcdauhna lungh khang sw khou. Kumlana Mousi rui Abraham ta ni kachu e. Hei hei Genesis 18 tuang 13 khou ruina 14 zauc e tu thei, Abraham hei gandauh swna, kanow Sara ni gandauh swna kanei na maeng a lungc bam khwan e. Kum e tiki Ravguangc ruina kakhou nangnei khou bu chakiu tang ai guangna puni, kum e the nangnei na pou guangna bam puni de sam khou tei Sara tei kalungning khou kumna karapei ruina puan bam na ni cho twmei tei ndena nuihmei khou tei tingkauh baanchara ruina Ravguangc khang ngamlakpui tuang khat sa mak e, ngammeipu de, kamei hei thay pari ngam parimeipu e twna samei khou tei kamei hei ping a ai nuih mak ge twna lau the. Kumna aniu panty khou hei lat saramhmei twmei khou hei Ravguangc tuang dandi nai e, kum Ravguangc khang ngamlakpui tuang ni mak ge twmei mi khou hei aniu khang how e. Bible kabam mpeyna khou Ravguangc hei ngammeipu e twmei nai e tiki kaganv rau pui zaeng ruina pui tuang khou rui kumna nganvloumei sw kan di tho. Padeihmei khou national punishment, jati tuang dandi guangmei. Mi hei ni Genesis 6 tuang 5 khou tw ruina zauc gay the, akhat khou rui zauc gayna 6 nganv zauc gay tu the, Ravguangc na pian makmei lam. Kandih khou maansei thei damcloumei khang hei, maansei tuang ramsi tei kamei Ravguangc how pum ganv khou, adih si kan tu cho kalungning kakhatna si taanv, si taanv, rau taanv bammei mpeyna ta how pum ganv khou, Ravguangc rui pianlou mak khe. Kumna kaniw tuang panty hei damclou mak khang ta Ringhpouc Ravguangc kalung aman mak khe. Kumna pi kandih khou nai bammei kalung parik khouringh khou na katana ta ai sw ma ni the twna kalung ding the. aniu thangc how e. Kamei rui damclou e, kasiamhlou e, kum e tiki, maansei na ramh si tei, how pui mak ganv khou, Ravguangc ruina kalung pian makmei tei aniu khou thangc how pat the. Hei zaeng khou ruina aniu kandih khou lungc bammei tuang panty khou lungning simei, paap taanv, kandih tuang thala, ntha boulamei taanv tatmei, kumna na kandih tuang simei gay makmei tuang taanv thiak guay tei Ravguangc ruina pian mak ge. Pi tuang Bible khou kumna thanna how e. Leviticus 26 tuang 14, 19 ta ni, latpiu mak ge thei, dandi tii puni, kadam chanei tii mbu ku puni, twna khou tei ni, aniu latpiu mak lungc pw khou, dandi tii guay ni ramh mak kadam chanei mbuna tii ku puni di e. Aniu khang dandi tii nimei hei, latpiu makmei ruc khou dandi tii nimei hei kadam chanei mbuna tii ku puni di e twna salou e. Hei zaeng khou ruina sei hei, aniu Ravguangc na nunc swna, Ravguangc latpiumei nunc swna, Ravguangc hym khang aniu lungh khang karam khou. Kumna Jeremia 12 tuang 17 khou tei, zauc e tu thei, latpiu mak lungcmei zat tei thu, dandi tina swluaimei na ramh mak, kamaan nganvna khou ganv puni e tu e. Aniu tuang panty khou hei, thingbang tei hei kachi banglou kabang gaylou se kabuan thau da re. Kum e kamaan nganv phuak nganv e tu thu, tabui kumna mi hei duak dat nimei chaeng nai bo. Aniu mut khang a di the. Mi hei Sodom le Gomora kandih tei aniu makum zauc khou, kaniw khou tingkauh baanchara thau guang e. Kum e tiki, hei tinganvna sw kasi khang sw makan khou, Ravguangc tuang lungpuam mai kei lana kaniw tei tei masuat kan the. Kachi bang nganvmei na ramh mak kamaan nganvna phu ganv the, phu ganv puni twmei hei Jeremia 12 tuang 17 kum than thik khang delou the. Zat ta khat mai kamei aniu Bible khou bam baihbaih nai ke Sodom le Gomora, meic guayna rui thay e, meic khan sa ringcduang mak khe, meic guayna thei masuat kan the. Kapiu kamaan nganvna phu ganvloumei ta aniu khang how e. Kumna Jeremia 25 tuang 31 khou ruina kumna zauc kaina katuan mathangc mathangc zauc kai tu the. Kumna how e. Kandih khou hei Ravguangc tuang lungpuam hei guang bu khou kandih tin khat thangc rui kandih tin khat nganvna kakhwan sw tangc puni. Kandih khou maansei guay ta kapian kara rui padikna tiipat lana swmut puni. Theihmei pumc ta mphuam twna amei ta galou kumna galou puni. Meic rui phuplou dat nimei ni mak khe. Kumna ganzing ganzana galou puni e. Kandih kabam guayna khou mi hei pat puni e twna Jeremia 25 tuang khou kumna thanna dilou the. Hei zaeng khou rui, nsei hei aniu kandih khou patna bammei tuang lulung hei zauminna zauc lang kakhat lana, ntaw hei COVID-19 coronavirus sa bammei tuang hei, kandih khatna khou ramh mak kandih kaguayna khou patlingna bammei hei, mi ni Ravguangc tuang lungpuam, maansei nunc tuang ramsi khou ruina nchin bam lana cho twmei kakhan phat e. Hei zaeng khou rui aniu tuang panty khou hei paap tuang lulung khou rui duang alungc khou tu e tu thei, Ravguangc khou lunghlaicna confession swmei ramh mak, baihmei khou ruina duang nimei chaeng mak ge. Hei zaeng khou rui nzianmei nunc guay aniu panty khou Ravguangc lat khuna lwmlou lana aniu panty hei kading phading tinmei sw lana lunghlaicna, Ravguangc hu khou liu kai niamh kai lana, kalatpiumei nunc swna lung e tu thei, Ravguangc na katuang zauzian ning bam twla towna lungc puni. Heipi kandih khou ni neihla manna lungc puni. Tingkauh kaidai khou ni neihla mbaanv thaymei, kanganv thaymei lungc nimei kaidai khou tei guang lungc puni the. Sa bam khang mpeyna nai tiki, kaganv mak khe zaeng khou rui mi khou rui ngalou ni the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang chuzaenghmei masiamloumei sw kan diu. Thuanc ku the. Thuanc ku the, damhmei Ravguangc. Nang thu ramh kaguayna thay ngam how ngam parimei Ravguangc e. Sei hei, mi tuang bangc kandih khou, nang ruina nzianmei pastor nunc guay khang huayney e. RNBA tuang pastor nunc guay khang huayney e. Mi tuang kandih pinam ruc khou bam gaymei pastor nunc guay khang huayney e. Kalam thu kaniw hei nang phaan ding le lana, nang tuang ringhmei gospel hei mi tuang bangc kandih kabam guay khou dinc pat khang nang ruina nuhlou the. Kaniw ni kaniw tuang thau tei taanc chuyna taanc pat ngam diu khang, he Ringhpouc, nang rui zauc kailou o, nang rui khalou o. Kaniw khou pumh gay zagaymei tiilou o. ningting takmei tiilou o. Kaniw khou, kaniw kaikhunc khou nang rui na suaihiamlou pat diu khang aniu chwn khat lung khatna swna huayney pi tuang the. Sei hei, mi tuang bangc kandih khou ryanra ryanriumei ariu lana, leina leichat ariu lana, rih sw lana, accident pat lana, kumna ka thei chaeng maan lana ta bammei, ningmei kaimei azuh naina bam e. Nzianmei nunc guay ta ntamlou lana, kanac ta, kapui kapu ta ntamlou lana ryanramei ariuna bammei ni nai e. He Ringhpouc, nang rui zauc kailou o, kaniw ta swmgaylou o. Thau diang a Covid tuang khou positive swlou lana bammei, heizumei ta nang bangc khou salou the. Kaniw katumna gay dat diu khang nang rui siamlou pat tho. Mi tuang ravpuat rui ni kamut kamaimei sw kan di tho. Jisu Khrista zanc khou rui mphuat pui tuang di the. Covid-19 hei tau khou rui na kamut kamaimei sw kan di tho. Poubauhmei Jisu, nang khou huayney da re. Cancer leina naina bammei, diabetes naina bammei, leina kazauh kazauh pumc khou riulouna bammei, doctor rui na tigay dat ngam lana bammei azuh ni naina bam khang e. Kaniw guay ta ni nang rui healing swlou tho. Charynmei miracle tei nang rui talou pat tho. Jisu zanc khou rui gay kan di tho. Tu thui zaeng thui langmei, pheybaanv maengc a bammei azuh ni naina bam e. Mi tuang bangc kandih khou, he Ringhpouc, kaniw ta ni swmgaylou o. Poubauhmei Jisu Khrista nai e twmei hei kaniw khatni nang rui na dinclou o. Evangelist gaymei nang rui ndiulou o. Nang lat dinhmei nunc ta ndiulouna, kaniw guay ni lunghlaic nuh diu khang kachaeng gaymei tiilou pat diu khang aniu chwn khat lung khatna swna huayney pi tuang the. Sei hei thau diang a Emmanuel Baptist Church tuang members kathui, town khou, city khou, khatni na kabam baih baih khou bammei ni azuh naina bam the. Kaniw guay ta ni nang rui na kaganv thuy phang phalou o. Hei na ram manga tau hei, nang khou lwmloumei nunc, mi tuang bangc kandih khou bammei nunc guay khang kage naimei kaniw rui na huayneyna bam khwan e thei, nang rui na tiilou pat diu khang huayney pi tuang the. Kaniw lung rui machunna bammei, kage naimei guay tei bumaengh khang bangc khang padikmei tuang suaihiam tei tiilou pat tho twna aniu chwn khat lung khatna swna huayney bammei hei, taanv dai taloumei Ravguangc, aniu khang Calvary Cross khou ryanra khang a thei lana ringcthau ra kummei Jisu Khrista nang zanc khou nai pi tuang the. Sai mi tuang service tuang guay khou kazauhmei, nang tuang ringhmei gospel la dinclou kanmei, lusualou kanmei, huayneylou kanmei, sasualou kanmei kaguay katini suaihiamlou pat tho, swloumei guay khatni suaihiamlou pat tho. Ringhpouc Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayney pi tuang the. Amen. Mi tuang service khou kadam khatna swna laa chamlouna bam gaymei, meic guayna ta Ravguangc zanc khou thuanc kumei tuang the. Kumna guang nimei tuang Sunday morning devotion khou khatni evening service khou, YouTube khou khatni Facebook khou, online tii patna bam puni, meic guayna hei khang ta rigunna khwanna bam khou Ravguangc zanc khou meic guayna ta thuanc kumei ndauhmei tuang the.